Terus, terus. Dur. Loper. Aduh. Aduh. Jangan apa kaki tau, tau orang pun kena-kena. Aduh. Aduh. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Terus dhuli. Aduh. Terus, terus. Dur. Ah, pan ta' bhuto, kena. Loper. Aduh. Aduh. Kenapa kaki tau, tau orang pun kena-kena. Aduh. Aduh. na'. Ghi' buru kaadâ', Pa', kalèbun. Wuh. Oh, dur. Aduh. Ada bârâ, ada apa?